Ech fannen et gutt, wann déi politesch Parteien, déi hei vertruede sinn, sech am Eescht mat der Fro vun der Meenungsfräiheet ausernanersetzen, esou wéi mir et als adr hei gemaach a virgemaach hunn. Mee datt een awer higeet, datt een awer higeet an déi Problemer, déi domadder existéieren, d'Applikatioun net gesäit, net wëllt zouginn, datt et einfach sou gemaach gëtt, als wär alles an der Rei, wou mer dach wëssen, alleguer, mir heibannen an d'Leit dobaussen, dat et Problemer an Europa an och hei zu Lëtzebuerg am Exercice vun der Meenungsfräiheet gëtt. Dat ass net déi Debatt, déi mir eis erhofft haten. Ech erwaarde mer eng konsequent Éierlechkeet och vun Iech alleguer a vun de Leit dobaussen, mee do hunn ech guer keen Zweifel, datt déi dat och esou gesinn, fir sech mat der Thematik ausernanerzesetzen an ze soen, mir mussen zesummen astoen fir déi Fräiheetsrechter hei am Land. An dat bedéngt, datt mer de Problem erkennen, eng kloer Positioun huelen a kämpferesch dofir antrieden, datt eis Fräiheeten net ageschränkt ginn.